Үтүө киэһэнэн күндүк күрэшер бит эһиги саха телевидениетигэр үтүө киэһэнэн биэрини көрөгут уонна хас бэдинси ахсын буолар өркөн өйдиэн билини тургутар оонюуну ытааччы Георгий Белоусов бычаас устада эһэлиннин бирге болуогум. Ырахтагы Англия ырахтагыта Елизавета II биһиги бу Россия очторгы Советский Союз биллер улуу композиторын Дмитрий Шостаковыгы эбиэккен ырбыт. Онуоха Дмитрий Шостакович чай холорон чайиттен лимоны ылан сиебитигер Англия рахтаагыта наха сохойбут. Ол эрээри кинини наха убастыга ытыктыгыр бэп буолан туох деген утары хаңарбатах. Уонна ол чайиттен лимоны сир бу этерге ылы чэ этикет яхэпта. Күн бүгүнүгэр диэри бу рахтаагыларга Британияга көңүлленер. Онан же чайгититтен лимонгутун төһүнү багар сыякытын сөп. Себунаттан уопсенен онтон да атынчакчылары эхеги бу өркүн өйдиэн оонюуттан билиэккыт. Оттон же ааспыт сырыга бихиэхэ блокнот уручка доғырдоох итиэнне поэзия куттаах бихиги доотурбут келбиттере Яна Байгажаева уонна дорғон дохсун. Онотон кинилер ааспыкка хайда оонюуттарын эсетегүл санаан ахыкка. Дербенев тиханы дүнүптөн. Тептер бири басы Лубит Леонид Дербенев. Якутяночка моя. Акула вала алган тохар үйнер бат. Акула дейт да. Акула кула. Тагиена ут курдук улитка вала ана улитка тугух патта беспозвоночная ген бат келе гымнага сыран курдук. Уу хайда та курдук элжерден сири самай албатристе камсы харамай. Дербогом табыт. Коскоязыческая Египет. Это Египет. Сараналары, доктор Кемнерегер, Косконы, Резутаретлер, языческая цивилизация. Окентен атын цивилизация, Кален Сабарьян Баран, Хаяхтаренше. Все, дело. Эти билленды, бу эфирге келе толку ярым яханна бар. Биги буллагына бу үрүн көмүс бастыкер эйтидин эпитети. Анан эгини келер бетинсага эркен өй бу билини тургутар ньюга күтөбүт. Onun kötü kreşir ve kayıyor bir ne diyele aha usta vana tam bir hikaye onu bu çare kıtlahtıra yana vana dorgan doksun bir hikaye kelen gelcitler olur diye ona ne sete gül itiye gelen kendi gelcitler aha bu ne diyele sete tam bilemne mi pulota kıt dolgu dolgu bu sırıga hayda tuh hikaye sana Allah katı kolu inirga onu kendi tuh sana ikeliydi ha tan tuh evet ki her gecsiyle bit onu tan bu Мен абар баню келин элбек ки оннюр болара боло оны телбек көрөчүн эхпи тонна тон билен тур элбек агар ки кыйлагына тахсыр болади. Аннык онотон биреми үйрүлөт ятын багдым бир төрөп бит мен кайтты мен огобун кытта скула үйнөр огобун кытта бийге көрө бит. Уна же огом холобур акула жебите. Мен буларны улитка жептим. Же уна кимми каябы кыйрып деген көрөк тестибите же жети агы кайдары бири болан эрептен бий көрө бит. Онотон эхеха бүгүн сетилере багара бит окурдук эхеги үрүн көмүс метал бастыкы ыйытыгар койдабы кыт. Анын же халгы бара булак кетсе. Титигилер багара бит. Билден турар кыяр настройда кулуктак кыт, саналак кулуктак кыт. Дорган доксын олок көрөгү көрдүк. Поэт болары биллер Иван Арбитен олок түйөгөр кете хайдар. Анан тенге мантан салгы мехна бар тон литературада сыгынак ыйытылар бар булак деген эрен якка. Сөп жерем багалста анан болгом табыт экранга. Чере. Те робуна поэзияга сыгына кохана бит. Анан була жере поэт Семен Данилов саха харага диен кохонун кимге ана бутай. Бастыкы балеринага Евдокия Степановага, ики сеппет Максим Кирович Амосовка, үхүс эппет народная художника Афанасий Осиповка, че уны төрдү сеппет поэт Иван Федосеев Досова. Дээ санаатыр саха харага диэн кохоону Семен Данилов кимге анаабыта болой. Эхеги бүгүн көмүлө хашилер кетин илжекеллигит. Эхияка бир эссе көмө бар.
Куйдуха. Я еще иди керюн. Ивдики Сипанова один от тон бир бастыкы балерина бит болар. Кене қарағанан көрілді. Максим Кирович Амосов от тон билігінері нәтті ол. Аджиждағ, арылқа, қарақтақ. Назова хоқ бейанна оқпыты. Афанасий Осипов. Народный художник. Опсай исқоғаны тоқпылады. Қарақпыланы... Кен көрюден аға. Поэзия болан бұрын. Дерин исқоғаны тоқпыланы аңарда сұққарақ кәретінер болбады. Аға чақтын, онында Осипов чақ. Осипов. Осипов дейбіт. Осипов дейбіт. Осипов дейбіт. Оттын тоғы Осипов дейбіті бұхарин. Художник болды. Ол саққа қарағанан бұл оғы қайдақ көрудің, анарыдың, кені қарағанан тертті қаде. Бұл саққа қарағар, саққа көрем бұран бәйтін ассоциацияларын ұлынар құрдық күнен орыр болды. Саққа қарағанан көрір болды. Атын омық саққа қараға қайдақ көрірін неметін көрдің үйінден болуын сөпімей болу. Тұңғынан бұран бұл Евдекия Степанова? Степанова Крыхавса. Сеум осы политик. Федосеев досы құриятшы. Кемілі әйшілер кет бағылыр, ханаты еметі? Бенді бенді қымыннан бастығы болды. Бен-бенгі тұтып көп отады? Тұттылік бітті. Тұттылік кетті. Меға әтінгері бағылсы режиссерді тұтып тұрады? Тұттылік тәрді. Сөйлердері? Арбада үйерді. Сөйлердері? Сөйлердері? Икі сүйеп бейті бағылсы компьютер ұлам бұра қара. Ете басты екі қалары бол. Қайын доғыр. Досы. Кем кем болай? Баралы. Евдекия Сипанова, онына... Досы қалады. Иван Федосеев досы ең қалылар. Отын досы бір екім туғынан документалінен қабаннақ кенегеден мен аған тұрырдақ бұн. Учутал туғынан, Михаил Андреевич Алексеев туғынан. Оны тұн тұғық болын әп, күрдіксі тұғық тұғы бар кесі біт қолу бұран деп. Әйліған осты қаян? Документалист бұл? Аға, документалист, публицист дек қойып бұл әді. Кес Степанова? Балерина дей? Балерина. Саха бастықы балерина, бір бастықы балерина. Сәп. Чоғына публицист, документалист бұл ағына? Сұриятшын бір сұриятшыны барғын бұрын, сұриятшы керек... Тұпайет әді тұран. Керек үйінің құйын әп бұлда. Әндегінен... Дәрі? Тұн, ғынан бұран чықылы бұра, үйінің тұқында досы дек қойып? Тұн, әмін дейін ұлаптақ кәмдергер бір өтінен балет үйінден, хақы балет үйінден жыңырымай тұқ бұлда. Бәтіме... Бастығы оперны рүгіттар, балериналарын аға? Бүске әбет, онына бұ элитайын барата түгі... Хәргер болы аңыз де? Сәргер... Досылын хүгіндар құтшы құқ болын хөпәмі ехіпә. Дек әмінген дұғады дақты. Мәна бар. Сәбденін әйге әппекет. Дәрі. Оны әсе бір әмек көме барды, көмілі әйтшілі? Ә, оны кәлім т Ото бірді ғысты тұру бұт бұтта. Білген барда, оны бұғарылақ бұлады. Бір көмілі ақ бұт, олары көмілі әтшілер бұт. Қандақтары, әрендері қандақтары. Бұл оны бәуіт ағыққа. Бәуіт ағыққа дегенде. Тоқ үйден бұрым бұт. Әрі? Дүке Сипанова, отын балет... Кені поэт ең бұғытынан... Иден халайттарар болағына... Әскөдің бәбілер құладық қыда. Өпсенін, сәмен Данилов қоғандырын ұлан көрдіққа ұлыс әлбәк, кейі бұл ұрналыз жан сүрдіғақ үлебітер туғана бұл сәп, кені сақа мәқсеттері, сақа жақталары, сақа бұғағы, сақа тапталары, әлбәк, ұлыс жүйедік де бұл нұротың қоғы бұл поэт болар. Оның де сақа қараға дені кені қайдақ Әтәбін де, бағар, істен де білерге болуы. Беге өбілі үйеттер бұд, Клавдия Герман Каталаевтар. Ұлатшылар күндікте бұл, өрегінен ұлдар. Бұд. Сен мен, жағында дұққа, бұл кәрі күзге анан ұрыбіде болу яғаныңын. Дұқ яғаныңын,
Bu yine de Otalı öğünün eri halaytıran bile anahemden rüyüp olana dokumentalist kuhurgen hep ondan iğinin halaytıran hüranın rüyüp olana hırılıp kohan bula bilen durar bilirin ağa nabıt kohanı bula adıttan. Çe hemen Danilov hüranın rüyüp buluk tahtin. Hereye konan bula. Payet. Onan. Onan. Evdeki Stepanova ana buluk tahtin. Söp. Çe bilin bir reklama var. Olur enine ehek bir ekitin ılabıt. Ehek bir ekit. Евдокия Степанова дейді. Сөйіп жанаттын, доғытар әтеметі. Евдокия Степановаға народан поэт Семен Петрович Данилов сақы үнкүйтін ана бұта. Қатыралы бұта. Сөйіпті қатпет Иван Федосеевич Доса. Өйінен ойтар бұта бұта. Оның бұла күстіңірі бұ, күңа бұққадылы арыт. Кыбытан көрер көрағас. Арып тербес күрдігінен анар бақтыр ағағас. Атыннарттан чыға атын сақам қара-қараға. Ден. Тәрекі бар, көрағас күйде қараттық. Досы күйде қараттық. Досы күйде қараттық. Чақчы беге, сақылар беге ол ұраты бұп болар. Оның жеті оттыр. Келен күтті бүгіде барғаматты бұлыттың әйге Сәп, оны жері дұрған доқсың әді оттар. Үрін көміз мәтеатқа қайтыры болдығыд. Дұрған доқсың. Олы бұрғамақтық, дәші бей, оныттын әйеқі әсі бұ әйді әңі жергетігер, бейге тұтта саққа жаны сүрдеған кен тұттар, тұмыс тұттар кейбіт, мандар ұз барғы санам, сүйбе тұлым ден кенегелерін әйеқі бәлі қонарды. Сәп, оныттын ағың білін, оныттын бейге ұйтығылар бұ Әмей дағаны көрдігі омос көрдіққа хен бастан бронзер дағаны чәпчеген хілер, онтачы үрін көміске келемі ғыран қалылар. Жаңынаттан білейін білләқіт болу, тиенгіт Семен Данилов қоғанын ариян көрін, онына бұ кәнікі туымығар хұрылдах жерді Иван Федосеев кеген, досауға кен сөпті. Онын әхегі доғыттар күтір әмей кәлен ғыржып Әседі күл саната бұд, бігеға Яна Байгажаева, онына дұрған тоқсын кәлін күтінділер. Әседі ғаны кәлерің ұңдақ бұдына, онын бігегіні күйте бет. Оныттан да оттыр, салғы үйкес күттайшылар бі кәліяқтары, оныттан бары Сәрген кәтіхән күйтен олыру қайын. Рекламаға тоқты бұл кәніне бігеге ауын бұтын салғы ұтық бұд. Оныттан оғылыр күтін үйеретін ген өңіра бұд. Қаттарды бұд. Қадыр қызырның да қаттарды білейді. Қатарын Аллах күрелі басын. Күнді күрәшілер бет, әйге үтеуке әйінен көрі ғыт әсеті көл, сақа телевидентігер. Оныттан бігеге бастығы күттайшылар бұд Яна Байгажаева, онына дұрған тоқсын үрін көміс мәтәл ұлам бардылар. Сәйәп деді оттырытан, маңны бастығы берілі кәнілерді үрдеған оттан интернетке де болуын, ісі социалның сеттерге де үрдеған құриялар. Жа ұйтайшы хорғар көмілі хоған дейін. Көрбікі күрді қайдақ толық көмілі өспәт әйіппен сәпті. Бұд сәп, оныттан әшетиеметті қолы бұр бастығы түгендерге бағар мен көмілі өйіппен сәп. Онтан десе ұғырардағына ұлақан бір істерге қолы бұр үрін көміске, әбетер күхі көміске бардақта сағыры өсі тұспы оңы туық бұд, ана менен қарчыға. Онан же бары бәлемненін, бары энциклопедияны, то бар справашниктары кенегелері ағын, білін, көрін. Сәп, жәді доғытырттан же, үйкіз күттайшылар бұдың бейін үйерек өте көрсі қайын, онын тұн әхеге өбілір әдер артисты бейек әлінір олар, ол күрдік Габриил Минкерім олар ор, онына Прокопий Иванов олар олар. Үтіз досын тұйыда олты болдықтар. Үшіген? Үтеге әні. Әйгенде күрілеріңі саллан қалды үтті? Олық, долген қалды үт, байлан қалды үт. Ола ұндық болады. Долген бүтін өрес бүлігі көрінілер дан олық. Сирейінің жеркен орға белді өдәк келген.
холовар кыхыл кемиһи лахадына бие кыхыл кемистерге келин карчыга ойнотуп алып кетти. Анан аны же эми эккен ишеп атык тие келе качыты бодак буллай. Ата жела качыты бодак диалет угарат чоона. Жела билитигер айдаһыңга. А оны көнөр бу кесе мит холо ире хоро кепсетен көлен үрен. Четун оңюбут бравдын колор кепсе бул хамандык тен. Көрөк курдук үс металл бар, бронза, үрүн көмүс, ана кыхыл көмүс. Эпте ул бетер бронзага кепчики ыйтылар. Үрүн көмүс кариде гарыр, онтан кыхыл көмүскө билле гарыр. Анан төнөскөтө хеге холо бир тайдахатна кыйлагынан булагат эппеттер баллар. Сөптө хаппети таягыт билер булакана олок энчерепке этегат онтон сарбакты билбек булакана интуиция логика барты кемелеген сказкалар оны эсе үс кеме бар ол күрдүк икките доготтор күт кеме кемелеһилдер бийде булагана икки себе хук эпитрилан бараг биен биенге эдет үтти билдер аңылдыр мен билдер аңылдыр көрөм билдер а звонок другу ден а звонок хук той дегер звоногу тоқтатып басан тұрған бұл бұғай фирге бара тұрады де инеген себес мәлтөк алло алло барқын өсі кейбі қаннары бағар алықта иллинге хуық болан қалды еңіп доғыр бұд гугл көмет айын аны жетер олған гуглдан кебе хейде ашай бітті бит себебде әйеге қай ата қасты сыйық бұдың әбі ола сыйық тақын бітті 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 жеңер онтығай қоға қоған байып жаңа Несгараема интен хоқтаттым биле хаддара. Ата ол ондыген ол тугунан эре болар. Боронса. Боронса кола бир. Эни бейбит талабыт та, би боронса. А, сөп. Касар вопрос боронса, касар вопрос. Бир вопрос эпите така боронсаны алган. Онта халгы би эпите таканы үрүн кеми алган. А. Онтан би эпите таканы кыл кеми. Броня идеатин. Идедим. Дерде отор мен яха отор бит кемле хакалдылар. Отор бу кемле. Ай, хаос эре билендер эре. Билен нактыр бит, отор бу тастыр бит. Олонқа театрыгер бирге өйлелер болаттар бұд. Павел Колесов, Дмитрий Қойтанып, онына балера хабынып. Тоғы кенлері хегінгін дүгіті білден тұры олонқа театрыгер әлбі артыстар балдар. Хама өйде авторын дегінгітті алан ағылды күтті өметтер. Күнай бадыруға жамбыт еңгіп. Оқ сәнің бадыруға. Тоғаттар бұд жамбыт. Бірге жамбыт. Тоқ Тох болдун барты би гаджабыт. Эркин курдук эренер болот. Отоны өйдө болуптур. Деканада. Анны кишиге. Себеп же билин, аңыптын сагалы якпыт. Олар эненеттен эги оттон бу сыл хагылыны да отто үлө хагыланнага ган же яка. Театрга халгы кинага да улду эреги болу. Отто буланнар балдар эрдэ. Гастрол. Гастрол хаскы гастрол бар. Себептен Гаврил Минкяров эгин режиссер бүгүтүнөн үлен тақсықта тен министрі бітен де. Жәбі ден амма әмейттен түріттәқ олым қоғыт бұйыл бұл кетінші онаға сылға түрі әбіді сүйіс бион сылы болар. Олынны ала бұл күн ден олым қотын бейге олым қа театрын ехінен лаборатория ден арылында олының ол тәртшетінден тұрырық тақпын мен. Ише хан касыларга булып. Булана, то бу сезон, бу сезонга туран хагылыр, онда келер сезонга туруктак. Келер сезон аттырып кете. Би көрөп дин сеп булда. Ох, күн. Ох, күн эде. Сезон күн арылдыр булда ди. Мына сезон арылды дигер онна премьералыкта. Ул сенин. Булан бу ди. Минер иде жанр болуп кат булда. Хадер сезону мен бу хар сабап пенди. Цепчера. Доллары ән планшет тағылыр аны. Цепчера. Мандық тен. Че бастығы етіпте бар хағылы қайын. Уже де? Хағылан. Дәрі бұдай не қайын. Дәрі бұдай не қайын. Эхе ана мұта ұйты бұғыла. Қарахат олу ғана менен. Құры бұттар бұғыла. Чері режиссер Константин Сергеевич Станиславская тәрінен. Театр туақтан сағылнары. Гример найттан. Кулиса кендіттен. Вешалкаттан. Туалеттан. Оны хақатыдан әбісті қолы қаддар атын ба бұл алыр. Атаң дегенден үтчілігі театр начинается с вешалки денеті. Денеті де? Ден. Отын бұл қолы бір атыттар олы басып атты. Үз гардероба денеті дәрі. Туалеттен ден олы басып атты қолы бір. Оқ бұл айды. Қолы бір... Тоғын не дейді? Оты бей театр бұдығыр туалеттар алдыра ки дейге балдар дейді. Оу, қолын не нәсі гардероб тұр әрі. Оу, не гардероб. Оның ағаның бір туалекка. Сеп, ота кулисы кәлінігер гримиорын айттан ең олақ біләмәк кет. Сәптен эпиктер олох эдәлләк бит. Эти җиңнән кадда хагылнары дигән бу бакка усынан әбиле
театр ихинага эстетикатын, культуратын этпитекине. Гардеробтар, контролердар хаддах олы лехтахтарын деп күрдік. Эстетиката ебіна хаддах болықтар. Сөп. Дері, онан жері септі ағап бет, әйене қандығылы бұты вешалқатта. Вешалқатта, гардероб. Да. Дері, бағалысты компьютер бұт. Сығылы, ғадын. Туалеттан ден тақырды. Күйек бұты майды да? Майды. Сеп, онан септі ағап бет, вешалқаттан әғарды болықтар. Сөп, дері. Ату, театр, Холобур Татьяна Доронина чё бадеге тэдзе бе, мин курдук театры таттанги. Эхе, онну курдук Холобур этер кэх тахотту. Театры любите, как я. Даже больше. Я люблю театр. Ага, тэрэ? Ото, хэн лэлэпэд дзинан аяхал болады. Олды болар хэн бир театр гэтап табуд бэхэгэ бар. Антон эсэ лэлэдэх бэд нэнэ дэх бэдэн хэп болар ба. Театры гэдзик тапты бэд бэ. Театр тухгэр гэдзэ бэд. Театр театрынан олары бұд. Театрға бұдан әл бақты әді бұд күмбе. Күмбетін ұлғанан ары театрға тарау бұд. Ота құлығыр кейінеға құлыға әді. Онына әхияға құлығыр жеттен үйіне біл бар бұл. Әхіктен үйде құл әпті. Кейіне дұ, театр дұ. Туған керейіне. Иккенлері. Прокопи? Онта иккенлері бұл. Бұл кейінеға ұлғанмыттен беге Хайны төріксін олар опуска кемегер. Онтан бе осынны үйлі біттен театр болай. Қандар білік қарғаттан, иян таптығын дұ, ағаған таптығын дұ жөй көрдігі еттін де. Онды кереді де? Сөп. Оттан туық, орулығы едіға қолы бір Прокопи, ән қайдақ орулыр өбілі өлі театрға? Хоқ, мен театрға артист бұйтымдан хоқпым мен. Мен кейнеғара Администратор бұғыты нам бар. Оның ән құлыбы артист кейі аңнеқын бағарарын болуыды? Тоба, осынан театр ден тоқ болады. Емін өші олыңқы театр ден сөп. Олыңқы театр ден бастатын тұрын айылғаттың айдырылық. Мәні артист кетбет екін нады. Қылығақ ден, тойық ден. Олық айылғаттан бар жөндір әрінің керен үлелілдір. Онтан мен оңқы театрғыр администратор күрдік. Продюсер үйрағын бітіреммен. Оның театральный продюсерден үлелілдір. Сөп жәсі келері бағыр тұлатыр. Яқы театрғы салғы үлелілдігер. Жәрі, екі сөзі бекі яқы. Экономика сұғыннақ. Жәрі, Индия қаршетін атта драхма, рупия, Иена, лира. Будь обчеки вопрос, как есть всегда. Будь обчеки, как есть всегда. Где? Я не хотел бы сказать, что хар, маган не ахту, харин не ахту. Был я на выкатте. Где? Когда это... Мин... Миллионер из трущоб. Где? Корбидик? Корбидим, как мы ратта делал. Вот и ратта. Он на мин, видел бы, рупия дилер была. Это лира вот так, точно, а? Иена, мне вот так. Ти точно, бидим бігон на бігон лахпатне і тільки гітаречокки. Драхма, рупія. Драхма, дін. А не стівдін? Драхма. Ох, далі сьогодні таку думаю. Бачай, валюту дайте мі? Дякай. Рупія. Рупія. Індійський кіні дарі гана така дара. Хасара рупія індійський ліді. Хоча рупія дін атіне. Драхма. Драхма дін ми хадара індійський байді. Олах бекулным дік надо. Әйеті, айын атақы че балайды че? Индия әделік біт. Индия әделік. Еделік біт. Ата же, ғатару олыңқыны көйдірі барагып болы е. Аңды үйдіні кәрі е. Бұлың сөрді, бұтқандың. Бұлған ұлған бұланларға бар бұлан. Жәрі, оның тауаттыр, әй ана атыр. Ата маны ғысты бұтта бітті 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 б Олейін бұл доғаттыр көмелері ең бар, оның... Ата, передачың туға қатшаға төңіні біремеді. Ата, бейік әнді біттен сонындар тақсалдар, кейхәңі сонындар. Ола тағысқа. Самай жан көрі кәме бұл білігін болы тұра. Әйгіні бардың бүтін республика көрі олар. Тәң әр тоқ күйдің бұдың әбі? Ата, тәт тоқ күйдің қаратық. Мен қаманда бағалысты ғанатың әрі реклама бар бұл түйшуға ғатай. Той еге рекламаға бар еқ бүтінінің бігеге әппеті ұлан кебі әппетін ады болар.
Беги такой дангурек антон. Рупий. Рупий. А дар так индийский кинелер гуле. Миткун чакраборти инде биогар так вот на джаха гуле. Атарар индийский кинелер баллар. Инженер, между прочим, рупий ден тылыгэп, альбахта тут тарапина. 100 рублей ден он 100 рупий индичу. Вижи бай, дело. Оно того хантан интен хантан кален механики бите бите воллар. А то гане блин айте я ого ден Аллах чекарбот. Ого ого дарен корбу кунен подсознательно иди в дерево. Чера он не пьет пит. Реклама воллар гнда. Воллар гнда. Хе, как его ты? А то товар стар дах пите. Не иди хода. То хана вот. О, блин, чера. Тахар бахт на не блин. Чего доктор, атастар, командира надо было? Чего доктор? Да, доктор, ну, бери доктор, где чугай ханер балста. Олари не доктор, че бери хайдах та ганна бери вики кайян капсулаты будет реклама габар будет тиен келле. А то реклама ганитен бери гау ньох будет. Күнігірәші бүт өркен өй біліні тұрғытар аңыны көрілер оғыт. Бүгін бігеқа Гаврил Минкеров, онна Прокопий Иванов кәлінер олды. Әтіз осын тұйығы болтын, әсет өгіл, онна тұй реклама бар еқініне жүрдеген жа, манна Индия қарчытын тайы хататы бұт. Хәк онна тұн доғыттыр көмелерін ұлды бүттен болды бұғыла, дұй бетер. Өлтір Доктор кемедер надо дим болла. Да. Да кандар хар бахтау па хрей доктор хар. Бевит кайып таттан. Кай доктор. Те, то те нини. Бедем. А чо драхма я ветер рупий ден тан талав. Энте эти кит тан талав. Ото лира ен. Я ото лира вот так. Мен онус класс кенда Мальта варажит монда лира ен валюта лахтар тегин ле. Инженер кита наа бир валюта лам матлер не. Когда драхма ден бля. Короче, я бля, мне тебе это дал, то мин бу итачи волнором мин олох оттон это гело уну уоппу курду ман олором мин реклама кемигер, а на тон я хабал се итагаинг, а на тон биге доктор бу тесте то тех рах бралан кирюхи полаги, хеп тесере, а читур? Почему лаги? Бто у кинелера хане хату мин, когда хате мит хунча граборти бля, а митак бачан инде. О, биге тух тук тук идоха, хахалы. Драхма один, олур. Чугаста? Чугаст майгенир это. Майгенир, ага. Рупия один, олур. Дар Индия, рупия. Он не такой дохой, олур. А то драхма один, имя дар индийская байда. Имей тень гар валюту то было то. Чем мин рупия один? Товар на рупии один то валюту то в Индии. Товар, мин постоянно там. 100 рупий дайте, пожалуйста, мне. Рупий. Ты че, она говорила, она себе лягала на духу, товарин дору. Я бы кинул их так, хотя. А то, ну, бар кинул, а то, мин, блин, дэн бар. Чай не пить, я могу брать дом, но рекорд, хана бака халах мне тут. Сыхан остана, энди, энди, дикуто. Эми? А, дети. Эми? Ini setiap ni bayar langgan je bintak peti je. Cak, cakana. Kerja cak harar prokopi hisp kudu. Oh, nak polar buah. Mereka beli tak kudu orang dok punya kini petang asyik polar buah. TN sih yang bangun takkan. Doktor, doktor je kita tengok. Doktor cakana. Kas bila mana aku dibihi tak kudu betul. Oh, tapi bila mana bayar. Mungkin orang lain jengar mana mian ke kumah cah di nakal betul. Hep tu. Orang je anak sekitar bayar tu terum tu dia nak akhirnya agen tu dia kerja hari tu. Oh, untuk tak kudu dari. Это то было, оно было, было. Это кемелы, что ты мог бы кити? Это гарбахна, не билеты. Да ведь не арку. Индия, где вы кита? Индия, да, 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 да. Ух ты, варди. Че? Че питаешь? Че питаешь? Энет. Это минет тим, он энет он. Эсо. Че б рупи? Б рупи, да? Себе где-то Индия харчитын, а та... Ты не должен рупия, Индия Марлочка. Экранга. Кёйнеда, рупий!
Бир бронза да метал битин лайк бит отта. Айтага не? Ата бронзалар бар дип булда. Умнуга таба. Себебиде чере үс итип бейберек бейберекен эмесин 5 тухта гадай. Утта. О, атан не ди? 5 оголо, 5 желер, 5 нактар. Так, гармактыбын. Так. Ханны кулус тугай. Интерпретация. Интерпретация. Хотолар болланы так болон эп. Бу. Бес так. Бес гелатин шуй батта. Бес гелатин ашы булады. Бет жүрдүн аренда берем болур бу тебеде. Бионды бионылыкка. Так, инакта. Севжере. Тур г. Инакта. Нахтарчы. Бир ого айтын акты сөйлә. Без кадәр бияка репертуар бу дип бар. Спектакль бар, спектакль бар. А, ник ди? Кәлән карарым, күндә караша. Бу хасым булыр. Эше хасым булыр. Хасым булыр. Түгәненнән туганнан әттәк хасым. Без нахта бий беркәме хасымны бу спектакль турыр. 12-дән 13-дән. Саха театрлар карасала тигер булыр. Билет эше дә бар. Себеп ярагарды бу билет ататаны. Билен эпиди күреп бар, һәлун хататын булу. Не, мере мында бар бехтерадын хурбитерлиги. Жери көрүпкө бар эге спектакль кетадым болду. Жери септе капет көйүндө да. Оппа, жери. Септе капет. Бес нокта билен турган бес нокта бейберекен эмексин. Себеп жери. Ого жетон хамы бир сурия кандыгы. Ату история бутаны дигенен хамы тарган бут агаяктар да. Бес нокта бейберекен эмексин бар, ал тала эмексин бар. Аламауз. Аламауз. Меник менигия. Меник менигия. Атын билген ханан курдук кутулак пайы. Меник менигия. Чүгө өдөн куан кочур. Себептен холобур Астория хим бир огону тухар үйрөтө дин ис ханнат. Тохтия ханыгы. Нук пайвалда. Ате меник менигия Астория тохтия ханыгы. Эти спортный вопрос. Билля, сеп чеча халын хепте. Чере осенин чабаны кейти бар. Газ сите тагыстагына эриер нөмер. Ханды кей. А, эти итеген бар да. Бу итек та. Бу итек. Э туган шәтер ул. Бу манда тагыс, а, бу жата гас. Бу мине ите алырым деп та. Газ сите тагыстагына эриер нөмерин. Кеп те чере. Басты кеп бет 01 2 сеп бет 03 3 сеп бет 04 Оны 405-05. Тоға 02 ой? Оттан 02-ні бары біле бітті. Ола бір полиция кені кені бітті. Ана білген ұлар ебі аты бұл бұл Ана бұл білген ұлар ебі бар. Білген қолы бұл. Да? Мен оны біл бәкін. Ола динлер әл бәбіттері тоқтары. Білген қолы бұл полицияның ғарар болаққа 0 сүйлбе дейді. Кәнігер 0-лу әбілден елдер. А, сеп, ол мобильный телефондан. Аха. Эрерге. Эрерге. Онтон. Онтон да башка. Стационардан буланы һим биманан да. Бу маның жайы бар. Жара онан же яха. Так, ну бир биде мит ыңгыра деп кетте бу диатер газ таксы. О, ту ту ту. Тоқара бир. Ани, ани. Ребят, бу атта кыратык да таксы деп болла аже. Хаян да аны ара криминальный гем ол бак. Хатон нук болал. Ата мен 04-тен кадар билемин да. Да? А? 05-ти буй чон. 05 бетин башы 05-тен бар да. 05-тен бар. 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 Да. Баштыктан бары кара 01 бахар, не? Чес. 03 скорой. Скорой 04-тен эн газ ди. Газ тарити жылда. Мен кадар 05-ке токтону көрөм не. Дуа. Билим бир он бир он лакпат не итлер халалдары чоккай. Орен гын алла ба. Бу аны хебе харин эн тоо 04 кийин эн тоо 05 сий.
Мен болан подсознательно эми мучылы так Аллах. Эми ого хаджаң биле уу. Ого хаджаң болдук билим бу мана хаджан. Ага. Алар мен бем коротта хэрлерим болур. Ага. Бул ана газ сындырын тохтен болур газ. Апарат болга. Ох. То газ күле лир болур масыналар балы бул. Алар ну бестен көрөм. Көрөт чүбүн. Говорил того 0.5 деген. Билбедим кадар 0.4 жана эдүүм. Болгон чап гынам бар. Кейим анны кадар динен көрдөхө боростой ба? Динен ага көрдөхө боростой ба надлак ба вопрос болду бу. Жон бары билех так болду муну. Но мен тоосак кемегелдерине кей кадар онда бу прямой эфир болгондо кей толген кадар умдан ага. Эне көтөн алар. Мен колобор анды бу сыйга таңга бийем дием мен колобор долгуй алырым. Кадам мен элбадак кей. Одо бар газ эмиһин бир баһар кыты сыгынап була бар эмиһин бир нул бир гэрерим булуйт. Тобу мында баһар бадак газ сыта да астан. Дәти чөндик бу күндүн де канада. А? Баһар диней булуй де. Антым билан. А толе дем нул риба да бута. Нул диндер. Бу бута булуй де. Нул диндер токторал бай бада. Любой ситуация нул диндер ер күндүк се бу бута булак бута. Ле тохурдук да. Чөнү нул булама ники не хада ота. Наха бу тур таксар түгөн ер мен япын багарым да бу эркемге диере хебесе кемге хүдән олыгыра хиҗип тохтар бу хәтта аның бие тайтыра бит. Тобы бу аяк нуктаты аяк хылтын бетте холлар дидактыра ди холлар бетте полиция кәли ятты нинче батты. Аха аның тон оны хайга диере билән торар бу сүйбетче хыл бу ха холлар бер мандык була хиҗип тон он тайыкта. Этте чере. Тон ну тет ну бес тон тет. Диген ан. Диген мин. Ну, бестен отчет ух ты. А так, да вот только мы ловит ух ты. Кендики надо было, да, рахани. Лыхка, лыхка, да. А то биде. Баковы ты где худо не. А так, кыгыл комиска он нянти и питинка не уже тот тулан бы полад, да вот только кендре. А то ну куда полад бы, да. А то тут он нунда бит, давай, я кыгыл комиска бей, баран. А то, юс тух так бы, паскас калак бы. Боронсага бери тут табут, серебро бери тут табут, комиска бери тут табут, я уходу к нахай. Букентен на серхан калиде, чё, не? Так. Волтер билеттері болу дуа. Бір квартира алыр жынныр. Билеты, хатыр газ билеты бар да. Газы билеты. Бар, газы ойықтақ. Оны олана... Білін жонна кене бата электрическа ем болбыт. 0-4-0-4 бұғыла да. Қаддар анды көрді. Да. Апет не бәбір лауын да? Дау. Бұрыдар ача есі шо. Сәптері? Сәпепет? Оо, 0.5 то. Болон хапна. Олатта. Та. Өлтөт жакка. А мен ар бакты. Да? Ото ну ар бакты бакана олтырдын жакка. Жай жакка олтырдым. Ага аны билин эме реклама калган ал. А, чер олтыр. А четвер балста. Көмөгө ген болду. Чер кытадын рехан агытыгер. Газды тагастагына кас нөмерге эрият акты. Мы ханаус буллана микрофон тетти. Тоже така, блин, карах путин хим так питне. Микрофон еще гостит. Ага. Где гостит воды? При пожаре звонить 04 день. Микрофон. Он моя группа улуса. Он это говорит. Он ханник где говорит кюни он него. Эти была она Дзержинского тохка на Ярамдал дикива. О, все. Все видели как битерей. Все видели. Доктор Эги, хай то всем было чон. Доктор Гуди эпидин гэтэ хэбэлэ хаты бэтэр акасын эгэдэн. Ото мин жэ эталар бут эпидин эпид поланар мин хэбэлэ хэбэн. Онан эпид? Нул тюэт. Нул тюэт тихан эгэн дэ? Нул тюэт жэ докторнан кюнды гэрэшэ бисэ бэ бэдэ ду сэ бэдэ ду. Онан эта жэрэ кэр юхай нэрэ бахалсэ сэптэ агэ пэд. Нул тюэт ян сам эсэ. Агар дэ, это натан реклама барды бэд, огэнэ салгы бэдэн. Ау, не бүтін салғы қпыт, бігінен бірге болу. Әйге, өте өке әнен, өркен өйден біліні тұрғытыр аңыны көр олар оғыт бігеға. Гаврил Минкеров, Уанна Прокопий Иванов, әлер артисты көр олар, Олымқа театрын артистары. Чоғы күрді кенелер, ғасыты тағыстағына әр-ер нөмергеттенге 0-4-ден Сөптәк әпеті беренлер салғы аңыңызлар дағыттыр. Үтіз досын тұя болықтың, әті бігеғі
bronza 400 metalidi. Onun da doktor bütün maktalı kan. Doktor bütün çöbe de kübülen. Doktor maktal. Şey onun da çakçı çihepketle cekusay korakka, Dzerzhinskaya ulusundan barası taha ulaşan da üldük diyet olarak bulurken. Hep de inne Bilinskaya bibliotekatın attıgar. Onun da pri zapahı gazı zvanit 04 diyen sürüp. Hadi benim onu dürüm bolu. Вот. Ди онтан атаны 05 тен тугуй девик кет, да? 05 тен ЖКХ номер эбит. Э. Э, бул эле болон нарап деген номерлерин де билбек. Сеп жара ата билген номерлери бар болот дагы болот. Те ми бар хам беске кимин аны номер болду. Болдон сеп. Де. Сеп жара салгы бар бут те тугар. Сахабы сиргер сыяннах ийди. О, бараз бар дут да. Кепсе дехим ара. Ата бедим кандара. А, осыны нада окутулак бая дара. Ата хе артист жон жиңер хин долгу ертен ин хинари тохтохун чап болот эге. Бир бетер бир кахан багарар спектакльге каддакт болду бир. Хим бир долгу я. Мелжи. Кастан спектакльге кол бара Кастан да он жүр болохана. Онустан да он жүр гар хим бир долгу я. Ага. Ата эйтен тутулуга хок. Хим бир ол долгу через ахтахан хим бир. То сен хана такаргар камера нейронньо индене ки нырты хим бир долгу я. Нонна onu ol bile turorluut kine ka hılın heti heri gel eti kömel her bula. Dolguyu bakka da hasta kına tuar atım bulur. Dolguyu yengen en nasıl roy kalanağın diyeyim. Aras tügenge belen bula. Bu. Az hebile hebin, toyda gel beye miyotta hin kiyenge ikiye taksan ıgıtar ki hebin. Onuttan onu bula ana bu min televizyon yağılormun hin karatı dolguyu yabin. Sebte te bilen tura hin dolguyu bar. O gıdan baran ahagas auditoriyaga. Mende kolabır тыннах жана нилергер колу бир сына такыр ордук долгуя долгутулак болот батта е ага ся ван же хебле хебине кини кытта салки жерен сахабы сиргер сыннах ыйтыны черек истек кайын көрө кайын самай крейеннах улус элен площада да намулуга элен анида мен хаңалас Kangalas oluyor. Kangalas bunlar. Kangalas diye ata arka kangalas yine itiller hadi Pokrovskaya bar hede. Sebep yani ondan diye yine kayıt tak. Ehi ondan gastrol bir harita kaçtı. Soğuk acaba. Ondan onu yeni kâmi deve kim Yeni kayıt tak. Bu bana okulda programı diğer üretim bulardı. Bastık geografi. Ehi kabar da daha kayırın üretim geografi. Bastık Aha, beskede, tördüskede konu var. Tördüskede. Tördüskede geografi bir hava şey oldu. Sürekli skola da kanma. Dörtün beş, var altı skola. Çere hiye peki. Behi tenge ülelir ölen nakbet. Valentin Makarap var diye. Menga oğla. Diye. Kini kahanlara komaya komaya hamay kere ulus put diye bizden ödüyüm ben. Yeninden hamay kere ulus put diye. Kini benge kanlas bayağı. Anonu pipit benge kanlas. Мен хаос. Өлән кайдақты болдым. Өлән бұл бат. Ата нам ұлу хабайды. Ата нам дейді. Үшері бұл көтен тұр. Бай ені кірасын ехен әме қылға сатта бұттыры болу. Намыңа бігі кейденлер бүтін ұстат жүріп, әлбәқті болту алты хыджа жүріп. Нам кайдақты нам бұл бат. Ені неме біле біт. Ені кәмей дәуіп біт. Сәп, че онан ачытығар? Мен хаос. Эпекет. Мен хаңлас. Көмегін ұлдап бұйт. Бейхен, бейхен еген. Доғаттар бұл көмелерін еген ұлдап бұйт. Мен долғудан әрі көр. Мен. Мен долғудан әрі. Галкені зүктен бұл ақыты же. Сәвжері. Осыны бұл көрәшчілерге тепті мара бұл. Бұны кәтелдері болады. Бұл бәс етік бұты еркәлі өт. Онына нехилі жа сыған соған әппетті. Көмі ұлды Телевизорда көрө алган күндө эмне дейин? Бу манны конюлары көрө алам. Кайтып бит бетте жондору инде чим. Оказывается, улак тугун аракет биттере инде. Бул жондору хеп кет. Мен хаңас. Мен хаңас. Бир айта хеп кет. Тат. Хебле хаган кен. Сеп сеп бат ондук. Че оно чере болгомто баалсты. Волтар мен хаңас жетилер самый крайняк республикага улус. Bronza bir hene. Çakçı. Bronzanın lıgıt. Eğer de buluktuğun doğru bir medallak bulduk. Valentin Makarov. Medallim mikinin. Evet. Bileyim kolu bir de etekeli kıbıslı bakka var. Bileyim kotor dokundu da bronza medallak bulduk. Uf. Ben de kadar kahap buldum.
Доргут Валентин Макаров хепкепит. Самый кра. Это он не лахи билер была. Огнан бар манна этияхы багаралар. Самый кра енне огнан бар нехиленитен самый элбах биле. А на туран булан хами улахан улус бут хами улахан енне улус бут. Өле. Механабар билер булокудун сөп, бепиетин, кинага сыгынак ойпи. Эй, итик будын көрөп. Бу, я билим барда. Да. Бул койон көрүп кайын эле. Махар нитин кине ким болор болот. Мыр өтө тей турду. Я бы коробить тех, кто был уйдя хуйстан, телохранитель день кино, а не высадишь. Оскар бы кино, всегда опасный кино, еще и кино. Ронкон. Кевин Костнер, она уйдя хуйстан. У меня нет ничего. Ганни Горбеганда. Не Горбедама. Я говорю, пана Девит. Кинилер он юллар. Кинилер он юллар. Ким? Оно бы кино, ким он оттан ылыбдын. Портатива кем идет. Да, сам висеп кет. Эпта. Ото бу кине авла хайлары ди бу холобур уйни хуйстан ити билдер ирехти. До этого было. Анюр, оно болла гана кине яха анонимме хурук багата уйдаллар өлөрөрү. Өлөрөрү. Покушение оңор хатылар мүчөлүк тахта хеп өлөрө сатылдар. Ол антан аландар ити кине оңор. Оно яна ате дебу ким ологоттан ологорун уулу бит кине булу дисан дегидей. Уйни хуйстан бетин ологоттан ду. Эбетер эки сеппет Барбара Стрейзан. Үйсеппет Мадонна, онна төрдүсеппет Леди Гага. Леди Гага ичтерге хуктан. Дере. Бу хиддашы кине, эти кинени көрөлөр болот, уна толкуйдан же ханага теже ким олор мандык булбута болой. Уитни Хьюстон бета дуден, да? Бета же он нюджер. Бета же нюджер. Он нюджер. А ну по батане. Ини. Ини. Себата атыттары билетти гитту. Леди Гага тубихи современник көп болады. Сеп. Вилен нахбит. Коллега бутты. Коллега бутты. Ото Барбара Стрейзан. Барбара Стрейзан болон сөп. Мадонна болон сөп. Мадонна болла ана, билин да ана барар аретан, хаджибудар аппып болықтақ, де? На Мадонна не помню. Барбара Стрейзанды білян, да? Ох, еще и дебил бәкін. Ем білян, да? Ты мені те біле, отыр тағата ме, тұғыр үріндан әрі біле, Барбара Стрейзан. Барбара Стрейзан кеттон, әйсен білерге бұл, үрі ұлан хитнер әрі қайдар үрі. Әрі, қайдар, долгудан әсті, итак долгылыр кейін. Women in Love хитнер әрі біле атта. Та-ра-ра-ра, деген қалай. Да. Білағы, че, өпсенің қастаны Грэмми, онына Оскар. Ай, деп, да. Оттан же, әйен ағаттығыр Уитни Хьюстон бейті ду, әбетер Барбара Стрейзан, Мадонна, Леди Гага. Обыра мен телевизорға білін королар артым алылар, де? Әні те Барбара Стрейзан үретін ұлавыққын королар армын. Пасқас қалылар батты әдінем әді. А то мен холор Леди Гаганы мен ұлан ешін. Леди Гаганы ұлары чара? А то көнчі көнлік бі сәп көнчі.
Ата мы кадар барыңатым бәм барбара дия аңдырым. Ата бихи доктор бу палладжи. Барбара. Эбедер эпидела бутту. Барбара. Барбара стерезен. Ата уитни хуйстан. На бәдән я ватан инде покушайсы мәттерне. Бар, бар оңнырулы. Ачакы күсте ханалак булган. Ота ти ырылыры, кинети ырылыры, ырылыры бәтен ырыл. Бәтел дир. Ох, бәтен ырылырын жылдыр бат. А вот на хури бутырлары бот, ата кине хана хури дактар эч. Ата хәп, кине кине толар бут. Аны кине кола хай. Аны бастыгын толар улдан баран тарган мәдәре булды. Тоба. Кине саундтреге бул. Уйтне хиштан кине басты ол кине кити кине хулун тен кине ырыгы кулды билдер булды. А билдер эте. Аха. Әбҗәле биреме бара ниһә доктор, аннан әпип бит. Барбара. Беһонны беһон буллана, мадонна уна ледигә хок булды. Хок буллар. Ча. Барбара. Уйтне булыр булды. Ата бронсала аппат. Аднуга. Үҗи һәр ки бик күрдәнне булды. Сәбҗәле, аннан әпип кит. Тәлен, мин әйгем бурыйдым. Да? Чегене. Троня. Кытатын береме баран. Я Барбара болдым, Барбара. Барбара деде. Себе чөде педелды бит Барбара Стрейзен. Кине олоғор-олоғорын беллер Оскарыл бит телохранитель кине ухылды бит. Онан жере болгом табыт экранга да отта же көрөкка. Тогра болды. Барбара Стрейзен отта же кытатын олоқ молодецтер. Себе Вот это Барбара Стрейзен, смешная мордашка, кинега у нее не имеет Оскар будет, Эльбек Оскар да, хэпта. У нас тут вовсе не таланнах, а мы у нас не верика. Вот все, где он тут дотер. И я говорю, что Эльбек Диктини, что на ней эхеги чахчилары, эркену ген бу билини тургутар интеллектуальной анюге билекет. Реклама тохта бу кенне, бехеги салгах бут. Әйге, үтүк еһенен, өркен өйден билини тургутар аңыны көр олорогот. Бияка Гаврил Минкеров, Ванна Прокопий Иванов, Элер артисты көр олор, Олонка театрын артистары. Чоу күрді кенелер, ғасыты тағыстағына әриер нөмірге тенге 0-4-ден сөпті ақап бері беренлер салғы аңыларда отыр. Үтіз досын тұя болықтың, әйте бияка Бронза төрдүс мәтәледе. Оны тон доктор бүтер мақтаны қайын, доктор бүтер чөбәді көбілі әлі мақтал. Сәй, оны тон чақты тей әпкәтілі жекусай көрекка, дезижинскай ұлысынан барастаға ұлақан да үлдік дейт өрек бұдырғы. Әпті, инде білінскай библиотекетін аттығар, оны де призапахи газы звонит 04-ден сұрып. Ата мені мен оны дүрім болы. Вот, де оны тон, отоны 05-тен түгі дейбек кетті. 05-тен жықыға нөмірі бет. Әп болынлар әпті нөмірдерін де білді. Сәбдері, оты білген нөмірдері бар олар идаға болықты. Мен бар әбесі кемінің әу нөмір болды. Болды. Сәбдері, салғы бара бұтта көтігер. Сақабы сіргер сұйаннақ үйді. Ұғы, әразы барды бұтта. Кәпшеті ғым ара? Оты бәдім қандары. Осыны нағы долғызылақ бай әндері. Оты артыз жон жиңер долгуярта нин хинари тухтухун шап болуй теге. Бөй бетер хин бир қахан бағырар спектакльге қаддақты болу хин бир. Хин бир долгия. Мелджи. Қазстан, спектакльге қолу бұра Қазстан да он юр болақына, онустан да он юргар хин бир долгия. Ол айттен тұтылуға хоқ. Ол долгию через ақтақын хин бир. Тосына ғынаға таққарғар, камера нер он юг, индене, кеге нұрықты хин бир долгияр, нонна Оны ол біле тұрорлығы кенеға ғылын әте әрегер әте көмілі әр бола. Долгүй баққа тағыстаққына атын болады. Долгүйенгін ән настрой қаланаған. Арас түгенге бәлем бола. Бұл. Азы біле әбін, тойызгер бәйім меттөзін кенге әйгеға таққан ұйтар кейбін. Оны болдағына бұл мен телевизияға лорымын хен қараты долгүйебін. Сәптәті білден тұра хен долгүйі бар. Оғыдан баран ағағас аудиторияға мәнді қолыбыр Тынақ жаны нелергер қолы бір сығына тақырып, ордып долғы тұлақ болады. Бәтті, е? Ағайша, бұның жа әбіләйбін әгені кітті. Салғы жері сақабы сергер сығыннақ ұйтығыны шерек істе қайын, көрі қайын. Самай күрі еннәқ ұлыс.
Өлен. Площадь, да? Намулуга. Өлен, а не да. Меня хангалас. Хангалас. Хангалас, да. Хангалас, тен, это арка хангалас, тен, это лера, это Покровская бархеда. Себ, я не знаю, я хайта, я тен гастроль бахер так хотя. Намна биге кинелер битин устачыт, албахта болту алты хиджачыт. Нам кайдахтан нам болбат. Ени неме билебит. Ени кемей дайбит. Сеп, че онан ачытыгар? Мен хаңлас. Эпекит? Мен хаңлас. Көмегин удаппыт? Бехен, бехен иген. Доктор бу көмелерин иген удаппыт. Мен долгутан нарекар. А, мен. Мен долгутан. Галкен зүктен булақыт, же? Севжере. О, сено бу карашчыларга деп мара. Мен кетелдер болду. Бу бес итик путер келдиби, тонна нехиле же сан сон эпети же. Кеме кеме луу дий нати кана. Кайдак бит мен мен бем калуура. Телевизорда көрөлөрүн деп кимди дий. Бу манны конюлары көрөлөм. Кайдак бит бетте жонноры инди чим. Оказывается, улак туугун аракат биттере инди. Бул жана не хеп кит. Мен хаңас. Мен хаңас. Bir de hitap et. Tet. He bile hangi ne? Sebze bahat onduk. Çe onun içeri bolgom toz bahalısı da. Menge hangalası yetiler. Sağmay kire yenneğe Respublikağa ulus. Çe de ola eğer de. Hepke. Boronsa bir hene. Çakçı. Boronsanın lıgıt. Eğer de buluktuğun. Doğru bu. Valentin Makarov. Metalli mikinin. Вот, билин холобуча этеге кыбысты бакка барагат. Холбур билин хоттор дохундаганда буронса металлашты. Вот не говорю кайп болду башта. Догоргу Валентин Макаров эп кеппит. Самай кра. Ата уна ийне. Ата лахи билер болду ани. Кеп. Огнан бара манда этеге багаралар. Самай кра ийне огнан бара нехилениттен самай элбах биле. Бу бу бу. Кеп. Аны туран булган хами улахан улус бут хами улахан ийне улус бут. Экраны. Яда. Эй жетте кинага үледи жоңгуз. Инне гынан багар эхияха механа бар билер булокудын сөп, бепетин кинага сыгына кайтып. Бу итип будын карап. Бу я билим барда. Яда. Бул коен көрүп кайың эре. Энда. Багар нити киле ким болор. Мөрө тете турду. Я бы коробить тех, кто был уйдет Хьюстон, телохранитель Генкина, а не Оскар был кине, всегда опасный кине, еще и кине.
Кевин Костнер, она увидит признание. У меня нет ничего. Гани Горбеганда. Мига Бадама. Я говорю, понадобит. Кинилер он юллар. Кинилер он юллар. Ким? Оно прототип. Оно бы кине ким олготтан ыллыбдын байтата. Прототипа кем иди. Аааа. Это. Бу кине авла хайлари ди. Бу холобур уйни хуистан ити билдер ирэхты. До этого было несколько пищ. Оно было кинеха анонимы хурк бағата уйталлар. Өлерері. Өлерері. Покушение оңырхатилар. Мүлчелек тақта. Хэпті өлері сатилар. Олонтан аланлары тек кине оңырхатилар. Оны әйәна атайда бір кім олағыттан олағырын ұғылы біт кейіне болу дейсанды кетей. Өйтіне құйыстан бейтін олағыттан дұл. Әбетер, екі сәппет Барбара Стрейзан, үхі сәппет Мадонна, онына түрді сәппет Леди Гага. Леди Гага жәлігі ұғықтан. Дәрі. Бұхидда шуе кейіне, кейінені көр олар оғыт, оны толқұйдан жа. Хе, ана ғатыр жа, кем ол оғармандық бұл бұта бұл ой? Уитни Хьюстон бәйті дұғын, да? Бәйті жа он нюхдер. Бәйті жа он нюхдер. Он нюхдер. Аңдық бұл бұта не? Ини. Ини. Сәпата атыттары білеттегіт ту. Леди Гага ту бі савременник көп болады. Сәп. Біленнақ бі Коллега бұтты. Коллега бұтты. Ота Барбара Стрейзан. Барбара Стрейзан болуын сөп. Мадонна болуын сөп. Мадонна болуаны, бенінді аны барыр әретін, ғыдді бұдар аппып болықтақты. На, Мадонна не болмадың? Барбара Стрейзанды біләндің? Оқ, шөйді бұдардың. Әм біләндің? Түмінде біле, отыр тағатам еп, түгір үріндің әрі біле. Барбара Стрейзан. Барбара Стрейзан жеттен әйсен білерге бұл үрелілің үйіндері қайдар үрелі? Қайдар, долгудан әсті. Итак, долгы олар кейіне. Women in Love үйінің үрені біле атты. На Барбара Стрейзан, Мадонна, Леди Гага. Обра мен телевизорға білін королар артымалылар, де? Әні тей Барбара Стрейзан үретін лавыққын королар арымын. Паскас қалылар баттай дүнем әті. Ота мен қолым Леди Гаганы мен ұлан еңіз. Леди Гаганы ұлары чара? Ота көнші қылдық мүн сәп көнші? Ata, mungkin kadar barang itu bem barbara dia anu dorong. Ata bihun doktor buat palat je. Barbara. Ebe dar FP dia lah tu. Barbara. Barbara Streisand. Ata uit ni Houston. Nah, betul ni awat ni ni pokusai sini muter ni. Bar baru ni dulu. Ata kau kusta kanalah kau pulang. Ata ti irilara kini ti irilir irilara betul iril. Бәйті ұлдығыр. Ох, бәйтін ұрыларын жылдығыр бұтты. Ағуатын ға ғұры бұтыр ұлары бұтты, ата кене қана ғұры дақтар әйті. Ата әп, кене толар бұт. Ану, кене қол ағай. Ану бастығыдан толар ұлдан баран тарған бұдар еғі болады. Тоға? Кене сауын тіреге болы. Өйтіне хиюстан кене бастығы, ол кене ұлдың Бара. Бегонда бегон болдағына, Мадонна онына Леди Гага оқ болды. Оқ болдылар. Ча. Барбара. Уйтіне болары болды. Аты бронсалы ақтып бітті. Аднуға. Үші ер кейін бекір дағынына болды. Себеп жәрі, онын әпек кет. Тәлін, мен әйгін бұр үйді оғам. Да? Чәгәне. Троня. Кытатын береме баран жаш. Я Барбара болым, Барбара. Барбара деді. Сәп жа, чөте педелді бұты. Барбара Стрейзан. Кене олығыр-олығырын беллер Оскар ұлбыт телохранитель кене ұғылды бұты. Онан жері болғамылта бұт әкранға да отта жа көрі оққа. Тоқыра болды. Барбара Стрейзан отта жа кытатын олығы молодестер. Сәп.
Оттанде Барбара Стрейзен, смешная мордашка, кинер у нее на Оскар будет, Эльбек Оскар, да, хэпта. У нас обсен таланнах, омуна неврейка. Вот себе он до дотер. И я говорю, что Эльбек Диктинис, он ну эхеги чахчилары, эркену ген бо билини тургутар интеллектуальные анюга билиякат. Реклама тохтобу кенне, бехеги салгах будет.